Hola Jorge, buenas tardes. Estamos en Estudio F Unicentro y esta fue la CPU que se arregló, ¿sí? A este se le arregló el sonido, se desarmó, se llevó de un técnico y se trajo y se volvió y se armó. Bueno, ¿por qué se desarmó? Porque el pin del cable de sonido quedó adentro incrustado y tocaba desarmar pues desarmar la CPU y sacar el pin. Bueno, muchas gracias, buena tarde.